Madame me demande si c'est possible que vous, Dimitri, parlez un petit peu en ukrainien, quelques mots en ukrainien. Un petit peu Non, Double veil, double veil. Bojma Slava ukrainien oh. Slava. Yeah. Oh, oh. Super. Alors, nous sommes contents de vous voir ici et nous sommes très honorés de rencontrer les très représentants Frankivsk à Tchernihiv. Beaucoup de gens ici, normalement, disent « Est-ce que c'est vrai Qu'est-ce que vous, <laughs> vous Quand même, de venir, très heureuse, sérieusement, on était très, très heureuse de venir. On savait qu'on allait faire 16h, heures, 17h heures de voyage en train. Euh, on ne savait pas trop comment ça allait se passer. Mais maintenant, non, sérieusement, c'est petit, mais ça va. D'accord Ce qui est difficile, c'est les attentes aux frontières, okay. hein, en okay. Pologne et en Ukraine. Mm -hmm. Mais honnêtement, mm -hmm. on a la chance de pouvoir venir et on espère revenir. один Анжурком сусхаля о неві дірати каже: я буду чесною. каже, ну взагалі, яким би не був потяг, але ми були надихалися тим, що ми нарешті нам. Але ми знали заздалегідь, що нас чекає дорога десь 16-18 годин. що Ми будемо в поїзді довго. Якщо чесно, нам було тіснувато. каже Марі дуже дуже маленький маленькі і Це було в принципі найгірше. До речі, вона цим нічого не сказала. І в принципі, що стосовно запаху і чистоти, ніяких зауважень взагалі від Марі не було, а тільки стосовно маленького простору. Ага, ага. Це пас традиційний. Шуви які валізи були, і тому місця малувато, але в принципі каже, нам не було, щоб так погано, і ми знаємо, і ми готові їхати знову, Ну, зворотно, наприклад, подорож, якщо треба, і ще там ви записали з фонсьєрами. entre Pologne et l'Ukraine. 10 heures Oui. Ah. La, la frontière quand on s'est arrêté En euh, arrivant en Ukraine, oui. Une heure et une heure après. Deux heures Deux heures. Deux heures, Deux heures. Ah, Deux heures. Ah, Deux heures. et puis. D'y roder. Ah, entendu. C'est vrai. Un, un record de 18, c'est ce que je... Un record en attendant la possibilité d'entrer en Pologne, par exemple. être je... <laughs> ah, plus difficile. Ah, oui, oui. Mais je trouve que c'est... Euh... Émouvant de prendre ce train parce que ça reste en fait le, la ligne aussi depuis le début de la guerre finalement à pouvoir encore euh, finalement euh, ne pas rester en autarcie. Et ça c'est euh, je trouve que c'est toujours très émouvant de voir ça et les, les personnes qui rentrent, celles qui descendent du train, celles qui les attendent, tout ça il y a, y a tellement de choses qui sont fortes et qui sont euh, parfois difficiles à décrire. ой, це сам. А ще трошки додам до того, що перед цим значення. Uh, бо він вважає, що цей поїзд uh, це така знаєте, лінія, яка з'єднує різні частини України. Радку вторгнення вона була дуже важливою для людей, яким треба було виїхати. взяв, я взяв трен-сіж до Хельм. Qui freine et en fait honnêtement le train était dans une. Je sais pas, beaucoup de pays avec qui on veniez de ou France, avec des ruches nîmes, des diniers et et là, on a beaucoup de projets. Alors vous êtes troisième fois ici en Ukraine Dmitri, c'est vous seul ou les madames aussi? Le monsieur, les madames et si vous arrivez autrefois en Ukraine et avec qui vous êtes arrivé c'est la première fois pour oui. lui. Oui. On avait suivi son premier et son deuxième voyage. Quand il est revenu du deuxième voyage, je lui ai dit si un jour tu repars en Ukraine, si le maire euh, voilà, prépare oui, oui. Ce, ce voyage.

Дорозі і Марі казала, що знаєш, якщо ти знову зберешся, якщо буде така можливість, і наш мер захоче знову відправити людей, то я з задоволенням поїду з тобою. І тоді ще друга Марі також приєдналася. А проте нові папера вузеві десяти візити люкренагіра.

On et le oui, je pense que les argent collectés et donnés par les citoyens ben, En fait, justement, c'est ça qui intéresse. Par les... Un partenariat avec, avec la ville de Tchernéguive, ça a fait qu'on a eu des acteurs locaux qui ont eu envie de s'engager dans euh, ce partenariat et qui ont, se sont portés volontaires pour euh, participer finalement à ce partenariat. Et là, en l'occurrence, c'est un, un des Lions Club oui, de la bien ville bien de Reims. Qui a, qui a donné, qui a collecté cet une, argent. Le manu-slot, c'est une collecte. Une collecte, le c'est l'argent. Et voilà, et en fait, exactement, et en fait, c'est le cas en fait, pour chacun des acteurs que j'ai évoqués tout à l'heure. En, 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 en fait, c'est aussi une manière de montrer que le soutien qu'on a dans ce partenariat, c'est pas simplement un, un partenariat de ville à ville, c'est aussi aujourd'hui une partie de notre, de notre écosystème associatif euh, local qui veut s'engager dans le cadre de ce partenariat et qui est prêt à monter des actions, dont le fameux chèque pour une école. І нам хочеться бути залученими, хочеться підтримувати. І це волонтери нашого міста, які збирали ці кошти. Кошти були зібрані волонтери. Це така наша як екосистема, яка націлена на те, щоб збагачуватися і збагачувати інших, і надавати допомогу інших, І ми дивилися на те, що саме потребує підтримки, і для нас було важливо. Таким чином, передати ось таку волонтерську допомогу, наголосити, що це волонтерські кошти, і насправді це.

Et euh, j'avais les, les informations de Dimitri quand il est venu euh, 2023-2024. Et je trouve moi ce qui m'a impressionné, c'est euh, la, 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 la reconstruction, mm -hmm. les, les, les choses qui ont déjà été faites pour euh, reconstruire. Et, euh, et, et, et dans les, les personnes, c'est les enfants, les étudiants. Euh, là, on a rencontré des vétérans avec leurs famille, oui. vie

Дуже багато насаджень, дуже квіту. Він розповідав, що робиться, як міняється місто, і зараз я бачу я на власні очі, що є позитивні зміни. І що найважливіше, я бачу дуже багато людей всюди, особливо дуже багато молоді, дуже багато дітей шкільного віку. Я бачу дуже багато родин, бачу військових з родинами, бачу дуже багато новонароджених, зовсім маленьких діток. І це дуже дуже важливо. Адже це означає, що життя продовжує. Je dis, là, t'es 51 qui dit que t'es un rouge, tout Tes impressions, Marie, peut-être. Il était 21h, 21h30, 22h, le premier soir. Euh, quand on est parti avec Marie à, à nos familles, on a dit, quand l'alerte sonnera, oui, oui, on descendra dans les shelters. Et, et les proches m'ont dit, Dimitri, tu respectes cet engagement. Tu, tu protèges, les Alors, mains. protèges les mains J'entends l'alarme. La et j'ai dit mais c'est ça c'est pas ça je ne sais pas j'étais je... en pyjama qu'est-ce que je fais donc, et j'ai eu Dimitri puis je dis, ben c'est fini et, moi... et... et Marie elle n'a elle, pas, plus... en fait, pas entendu en fait j'ai pas entendu j'étais en train de faire mes affaires elle était en train de dormir là, on va dire donc en fait je crois que la et deuxième... la deuxième Et moi j'étais là moi je suis descendu parce qu'on m'avait dit qu'il fallait le faire donc j'avais dit que je descendais il voilà. nous attendait dans le couloir de l'hôtel mais on n'est pas en pyjama et la deuxième alerte, okay. moi je ne l'ai pas entendue, je dormais. Okay. Et vous l'avez entendue en fait, voilà, en non, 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 pas du tout. <laughs> ah, non, non, non. Mais on n'a rien dit à nos familles qui avaient des alertes okay, pour pas qu'ils aient peur, on dira après. Okay. Et on a promis de pas le dire à la presse non, euh, on rien dit. en France pour pas les, pour pas les inquiéter. Mm -hmm. On les pas inquiéter nos familles, ah, euh, nos oui. enfants. Ouais. On reparlera quand on sera de retour. Ok, plus D'accord. <laughs> corridor. <Donc>, je... Marie Всі спали, Марія, наприклад, її не почула взагалі. Вже ніякий коридор вони не виходили, нікуди не спускалися. Але, каже, перед поїздкою ми пообіцяли нашим родинам. Що ми будемо все по правилам робити, не нехтувати тривогами, але ми, каже, їм цього не розказали. Тому для них у нас все окей, ми всі правила виконуємо, і взагалі ми обіцяли, що ми не будемо, щоб не було ніяких хвилювань і в пресу нічого, ні, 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 і щоб наші родини не хвилювалися, то ми їм кажемо, що ми всі вимоги повітряної виконуємо. У <in> я думаю, посеняння. hier soir géorgien mmh. plutôt mmh. et euh, alors moi j'aime bien découvrir comment on mange dans un pays mmh. mais il euh, y a beaucoup de similitudes qu'en france donc il y a des similitudes De, de pays, okay. de... La pomme de terre це Лес до Франція ту Лес так кухню вчора грузинську кухню. А от Марі каже, що для мене було дуже важливо насправді побільше спробувати саме українською кухню. Це у нас на сході, наприклад, деруни mm -hmm. зі сметанкою. От, схожі є такі, також. Ну, вони їх називають як блинці з картоплю. Де спільні такі схожі Я взагалі думаю, що ратату і борщ мають дуже багато. Вакуй до сімелярити. Андерлідо і питати для віжі табель. А прелядо борщ. Я спірву земля. Фуковся, як такий дуже насичений, великий такий сок. Мені сподобалися овочі. Хто їх закладав? Борщ смачний. Але Марі сказала, що їй саме борщ дуже сподобався. І ось те, що дуже багато не зайшло, сказала. Але сподобався et, et je, Elle espère que vous aimez vraiment ah bah venir. <laughs> bien sûr, sereinement euh, à Reims. Et moi, j'ai dit, j'aimerais bien revenir après. <laughs> au... mais on ne sait pas. Oui, pourquoi pas S'il y a besoin, si on a envie, ouais. si on peut, si. Ouais. J'ai dit dire simplement. Euh... So You can tell about buses that you are not just case here. You have the uh, occasion to deliver buses. Oh, oui. Oui. Have a oui, oui, oui. Euh, L'une des raisons pour lesquelles on, on, a, on était venu, euh, c'était aussi par rapport au fait que la ville de Reims donnait euh, mm -hmm. des bus de ville bûches. Euh, mm -hmm. qui doivent bientôt arriver. Oh, euh, voilà. Et donc effectivement, c'était l'idée aussi de valoriser ça et de le mettre en avant. Euh, et puis, euh, effectivement, après, il euh, y aura -il de, euh, il est difficile d'un côté de trop se, de trop se projeter, mais évidemment, voilà, on, a, on garde toujours l'icône dans le cœur. Mais, mais je pense que ça pourrait bien suite à ce qu'on a fait ce matin, par bien exemple, sûr. avec les universités, mm -hmm. à accueillir des enseignants, ah, oui. et ou des élèves à Reims et peut-être repartir avec des étudiants. Euh, ou des jeunes la hein, euh, à, à mm -hmm. après la à guerre c'est des monde. jeunes là, bien sûr mm -hmm. euh, voilà. mm -hmm. mais c'est mm -hmm. ça l'idée c'est de poursuivre mm -hmm. en fait le, le, le partenariat mm -hmm. en étant dans le concret okay. avec vos étudiants avec des étudiants par exemple avec, mm -hmm. euh, ça peut être aussi des médecins voilà. mm -hmm. ça peut être avec dans, de, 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 de la médecine ukrainienne par exemple qui a dû se euh, mmh. s'inventer, mmh. apprendre rapidement sur des, mmh. des, des choses particulières dues à la guerre, mmh. ou alors tout à l'heure on a vu tout ce qui était par rapport à l'énergie, mmh. euh, le, le les chauffage, l'électricité, vous avez pu en très peu de temps trouver des systèmes d'urgence mmh. pour chauffer les immeubles, mmh. et ça c'est mmh. quelque chose qu'on pourrait, qu que je pense qu'il peut y avoir des échanges, oui. euh, bah, c'est pas parce que la guerre va, c'est pas parce qu'on prépare la guerre en France, c'est pas ça, mais ça peut servir sur d'autres situations oh, de crise, hein, de crise. L air, l air, l air. От таке збулося, що можна було а, сюди приїхати. Але якщо а, буде можливість і їй знову запропонують представляти її місто, то вона приїхала б так само, як і Дмитрий, ще не один раз. Каже: ну це вже жала Марі, що вона вважає, що у Чернігова в Україні і, взагалі, вони кажуть, що тут багато чому можна повчитися з того, що вони дізналися. А також, наприклад, для місце, ну, для нашого місцевого транспортного парку, і це дуже Важлива частина його поїздки сюди, і автобуси вже мають скоро прибути до Чернігова, і він дуже радий, що саме йому доручили цією новиною, да, сюди приїхати. Стосовно подальших подорожей, каже: я не можу надто сильно знати мої подальші плани, адже можуть бути зміни в моїй роботі, в моїй посаді, але якщо. Дійсно, буде така знову можливість, і нагода приїхати. То він завжди звичайно з задоволенням. En c'est vraiment important, mais en plus important, ce sont nos relations. Mm, bien sûr. Merci. J'ai une autre question. Ils étaient à mm. la première école, ils étudiaient le français ou pas du tout mm -hmm. Mm -hmm. Et Vous avez visité une école ici oui. à Chernyakiv. Dans cette école, les élèves apprennent le français, le français aussi. Oui. Et vous avez vérifié le français. C'est un très fort niveau, vous l'avez dit. Oui, oui, ah, oui, c'est impressionnant. C'est incroyable. C'est vrai Gévrajaï. Les élèves d'école, les profs, et vous, vous pouvez parler oh à ça. Ah, là ben oui, ah oui, oui. sans problème. Ah oui, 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 oui Vraiment très, très sans bien. problème. Ah oui, non, peu ce problème, ah oui. Il y a de problème. Ah oui, oui, Ah oui, oui, vraiment.